Þú veist, maður oft spurði, þú veist, eitthvað í Þorlákshöfn? Já. Það nefnilega allt sem þú þarft hérna og ef það ekki, þú veist, þá átti ég ekki að segja að þú þurfir það ekki, en þá getur þú sótt það í Reykjavík. Það ekki hægt að leiðast í Þorlákshöfn. Það sko frekar of mikið í boði heldur mitt. Í mínum huga Þorlákshöfn fyrst og fremst vinaleg. Kosturinn sem ég fann strax, það voru fleiri klukkutímar í sólarhringum. Þannig að unglegu bæjarbráður í Þorlákshöfn. Við búum samt sem áður við það, við erum mjög nálægt Reykjavík. Líðustundu vika sem er ekki reyðu bíl. Nei, nákvæmlega. Ég held ég hafi aldrei upplifað svona samhug eins og hér. Mér finnst það vera svo öruggt hér, þú veist, allir vita hverju börnin okkar eru. Að börnin eru náttúrulega frjálsari. Þetta bara ein stór fjölskylda einhvern veginn og þekki allir alla og þetta bara mjög heimilislegt. Allt íþróttastarf fer sem sagt fram bara eftir skóla, þau lappa sjálf náttúrulega miklu, miklu meira. Maður fann það bara strax á fyrsta ári að skólinn svona eitt af trompum. Bæjarfélagsins. Skólanum hérna líka vel tekið á málum þeirra barna sem þurfa á einhverju aðstöðu að halda. Og það bara haldið rosalega vel þetta við krakkana, sama hvað það og bara einkanirnar hækkuðu upp úr öllu valdi, þeir fengu miklu meiri aðstöð. Mér fannst ég strax eiga heima hérna. Þorlákshöfn tekur vel á móti þér. Kíktu á olfus.is.